Tam sim no peb tso ntses hauv liaj no, peb tuaj muab cov liaj liaj no hav tawm lawm, cov ntses mas nkag zom zaws los no na. Nti mi mi nploj tom tej no na. Ua yuv, yog ntawd os. Ua nws dej mas cov qis txoog no xwb yom. Ob peb tug pas ni no, pas ni no. Peb tug me txaij zuj zees cuag li me nyuam kheb. Nti zom zaws. Txog ntawd xwb vog. Ntxeev lub vog thiab yog. Cov loj no loj xib xib xwb. Loj li loj. Loj tiag, loj tiag, loj khau khiab xwb no. Tib co mas tav mas txaij zuj zees. Neej no loj tiag. Cov ntses no, tau liaj xwb los loj tiag. Loj cuag li ntses pas ni loj. Ob tug loj nrhiav tod los thiab. Tub koj ntsia lawm xyoo tau yam kom coob tshaj no los yog. Yog muaj pas ntses mas zoo muab cib rov qab coj mus cia, coj mus tso tiag tiag yom. Tsis muaj nyiaj xwb, muaj nyiaj no kuv muab kuv qhov. Muab pas ntses tub yim coj mus tso mas khov noj kob lawm. Lub pas ntses tid tso ces tid mas tso kiag rau qhov, cas tseem nti mi mi phooj pem no thiab. Nplej tab tom siav no thiab lawm. Kuaj kas nrad, cov ntses poob ti nrad heev thiab. Laim zom zaws no, tej no ces ntshe mus mus txog qhov tsis muaj dej xwb. Tej no los tseem mi mi phooj mi mi nplij nploj xwb. Nplij nplij nplooj phooj tib co loj li loj luaj peb nti. No yug, yug li, yug li, ob tug peb tug, pag lug, zoo nkaus yog ntses sub cov no. Tsis yog pas nai cia pas ni xwb ntag na. Xyoo 2021 no peb tuaj tso dej liaj tawm mas ntses mas coob tiag tiag. Nplij xwb, nplij nploj nploj xwb. Ntawm qhov tej yog ntawd. Cov thoob khub los nram no, ua las voos lawm. Cia li txhom zoo nkaus li cia li txhom ntses xwb no ha. Loj tiag tiag. Loj nkaus li peb me nyuam ntiv. Ua koj puas los ntes nto? Pw pawg lug no ne. Pw pawg lug, yog dim ib tug os. Ib tug nkag los kis sab tim no koj twb muab tshem los. Tus koj ntau lawm. Tsis kam nyob li. Coob nrau ntshe xav muaj txog xya yim txhiab tus, loj tsis tau li. Tib co luaj nkaus ob nti ob nti. Yog Suav tus ces txhiab cuaj txhiab tus xwb. Tsis hais pua li, hais txhiab tus xwb. Cov ntses liaj no twb loj kawg no yog cas cov ntses no tsis loj zoo kiag ne yog? Ib hawb no zoo ncaws npas, ob hawb los zoo ncaws npas, hawb twg los hawb zoo ncaws npas tag nrho. Qhov no mas tsuas yog cov tsawg, cov coob yog nyob rau sab tod tod. Nkaj peb zawm loj ntag. Ntau tiag tiag. Ntsia li ntse ib leeg xav mas nqa yuav luag tsis tas. Ntau txhiab tus xwb ces cov ntses tsis loj li thiab. Tam sim no cov ntses mas nti zom pes zaws na, nkawd muab thob kiag li no lawm twb muab txhom tau ib nyuag maum khub no thiab na. Laib kiag khub no los yog na. Yuav luag puv. Coob dhau tsis paub txhom li. Lawv cov pem no ces txhom puag pem no ces xav mas tsis txawj los li, xyov pem no coob los tsis coob li thiab lauj. Suav coob ntses os. Ntses tseem nkag zaws los xwb, nkag zaws puag tom tej no puag nrad. Ces thoob khub koj los rau nqa mus seb. Mas mus txhob mus ceev ceev tsam ces tej no ntses tseem suav coob. Txhom zaj ntawd los txhom zaj pem los. Kuv mam muab nej saib cov kwv tij sawv daws na, ntsia na. Tsam tshob tes thiab. Ua. Ho muaj npaum ntuj li los. Pas nis xwb. Cov ntses no nws ntses tsis yog ntses noj has na, cov ntses no ntses hav liaj xwb. Pom li koj los mus chob tes mas muaj ceem xuv. Chob tes mob dhau lawm. Ib sij nqa ib tug los na. Lawv ces nyob qhov no ces, ua yuav poob thav, khaws luag txiv foom kuv ces thaij nej khaws xwb. Dab laug pem no los thiab na, seb nkawd ho laib npaum cas thiab. Yog no ces cia nyob no khaws ntshe ib sij cuav ib tug los na. Yog txiv hluas nram no los ib sij qw ib suab nram no ntses tom tes thiab. Ntses mas vij nphooj vij npawj. Lug xwb, hauv no ces ntses tseem ua luam dej zaws xwb lawm. No tsis coob npaum pem los? Pem laib tsawg khub? Peb plaub khub thiab los? Xyoo no ntses coob tas tshiab nrho tab sis mas tsis loj heev yom. Xyoo no coob, laib coob, coob tiag tiag tab sis mas tib co me xwb. Xyoo no, xyoo tas no laib muaj tsib rau khub yom. Xyoo no ntshe laib txog xya yim khub. Ib khub no thiab na. No peb mus phais tim tsev mas phais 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 nkees tag. Tib co ntses yeej chob tes no thiab mas, tib co pas nis no mas chob tes. Txhom ntses lom zem tag tag. Koj tsis mus txhom na, koj tsis txhom ces thaij kuv mus txhom ntag lauj. Thaij kuv tsis txawj qhua, nej mam qhua hov. Zoo tsam koj muaj tshee thiab ces. Lub ris kom siab ntshua. Txom nyem na tsoom phooj ywg na. Kuv tus no mas txhom ntses mas keej heev tab sis mas ntses nplawm li nplawm na. Yog no. Yog no keej txhom ntses tas tab sis puag ta ntses tseem muab ntaus nrog ib teeg thiab yog no na. Aiv tiag tiag, ntses xwb. Tib co ntsej muag los av li thiab cav qw kawg thiab. Ua yog lus khiav tom koj lauj txiv tsawv. Ub, los mas rau siab txhom tiag, los tsis ntxiag xwb. Khiav twb tag lawm a. Ntses xam maj ntshai yus tiag tiag, ntses xam maj khiav, qhov tsis muaj dej xam maj khiav tau nrov rhev xwb na. Ces khiav kiag saum cov chaw yeej tsis muaj dej li lawm xwb. Haib ntau tas zog na. Twb tsis pom ntses tab sis ntses ho khiav tas li, hnov khiav xwb yom. Nab ntxawg ntes tus lub thoob sab nraud. Hnub no peb coob mus tas tuaj txhom ntses na, tab sis coob mus noj txhom ntses nkees tas li na. Peb plaub tug. Txhom ib tug na dag tiag tiag. Tab pas nai kuv pom pem hawv es pas moog tom coob coob thaum dej tseem ntau no. Ntses coob tiag tiag na, kuv mam rub nej saib na. Ib co loj loj xwb na. Ib co loj no na. Loj tiag tiag. Thoob lawm, nej cov thoob puas seem lawm? Nram hav zoov no xwb. Ntsia tom no kuv rub saib lawv xav pom ob tug ntses loj heev no. Tam no rau siab txhom thaum tag tab sis twb tsis tau ib tug los na. Los thiab, los thiab. Los thiab. Los tsuag tsis xwb lauj. Los cuag ntses os. Ces ne. Mas tsis rov qab dua tau yam lub ko tag. Los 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 tsuag thaum. Zoo neb muab txhom pov kwj hoob thiab na. Saib pem thiab lauj. Kuv nqa mus thaij lawm pem no thiab seb. Tam sim tsuj kiag hauv. Kuv los mus tsuj thaij na, cov ntxoov pawg lug no ntshe na. Nrau zawg los lawm nkawd. Los lawm los lawm. Nyob saum ntug, nyob saum, nyob saum tus kwj los ua yog. Kuv mus thaij saib pem thiab na. Ntses pawg lug no na. Ua ib pawg ntses no. Ib pawg ntses. Ua yau. Kuv mam los thaij os. Tej no ob yawg no thiab na. Kuv yeej tsis khaws li na. Ntses os. Txoov mas liab vog vog pem tej no xwb os. Cov txoov pawg lug no yog ntses no. Wb ces tsis txhom li os. Thaij xwb. Pas nai pas nin. Ntses ces nyob pawg lug qhov no, ntses os lawm. Tub Zoo, txhom kiag kuv saib sob tub Zoo. Txhom tiag tiag tub Zoo. Ua yau. Tub Zoo, koj txhom tsis laib li os tub Zoo. Tub Zoo txhom tsis tau ib tug hlo li. Tub Zoo ces txhom tsis tau ib tug hlo. Laib kiag yog keej tag peb tus tub. Ib tug koj muab tsuj lawm. Saib txhom los seb tus koj muab tsuj lawm cas. Ua keej tiag tiag, keej tiag, keej tiag peb tus tub. Txhom tiag tiag tub Zoo lawm. Tseem niag me nplooj tod nkawd. Xyoo no peb rov qab tuaj tso ntses ntawm txiv nkawd liaj no na. Tau ib thoob no na. Xyoo no cov ntses tsis tshua loj tab sis mas kuj yog ntses coob kawg nkaus li, peb nyuam qhuav txhom muaj plaub tsib hawb xwb na. Ib thoob, lub thoob no tsis tom los. Ib thoob ces yog ntses pas nis no thiaj me tiag. Puag ta khub, puag ta nab xim nkawd coj los tso los hawb no ho. Thoob ntaum nkaus na. Kuv twb muab ib co ntses nchuav pem tag. Yog kuv tus txiv paub mas kuv tus txiv ces kuv Tej lub qhov cub los tua la mas dhau. Kawg kuv ces xav maj nqhis mov tiag tiag li os. No ces tab tom ua lauj kaub kees na. Neb daim ntxaij siab zog pob nkawd. Ntxaij nkhaus neb tsis muab tsom ncaj. Noj ntses lawm. Ib co ntxuaj ib co ci ib co mas noj tas zog. Pob thiab mas. Ob yawg txiv ntxawm no mas kev noj kev yaim tes. Kev noj kev quaj thiab no. Ci no mas noj pom khawv. Qhav tiag tiag.